Owọdọ. Wẹ na wẹ ne kpa ne owọdọ vbe dẹdẹ. Kpa mẹ, sokpan kpa nọ, mẹ rhie igho gie, mẹ ya miẹn igho gie ne ibiẹ mwẹ. Mẹ ya miẹn ne ibiẹ mwẹ. Ukpa nọ ni kpa yẹn, gbe wẹ wẹ kpa nẹ, wẹ ni unu ẹ ba. Tobọ irẹn wẹ kpa nẹ. Unu mwẹ rriọ. Brother, wẹ sẹ. Brother, wa rẹn ghẹ wa eva, ẹre mu ẹn na, gbe mu ukpa na. Wa ye ya vbo. Evba sẹ evba, I vbe mu ẹn ne uwa, ẹ wa mu do ẹn ne uwa, wa rhan wẹ wa fo. Wa rẹn vbe iran ni kẹ, iran rran wa vbe mu ya rran wa. Awa. Iran te mu ọkpa, iran mu ne uwa eva kugbe. Wẹ ọkpa wa wẹ vberriọ. I wẹ vberriọ ni wẹ ne uwa eva wa la ọmwa ukpa. Ẹhẹn, wa eva la ọmwa ukpa ni. Ẹhẹn, wẹ wa eva gha koko wa mu uwa eva ni wa mẹ kugbe. Ẹhẹn, wa miẹn ke na, kẹtin ke, vbe ke mi wa o, wa la ọvbo. Na ka te miẹn na rhie wẹ ye owa. Iye ghe wẹ ta. A ka ghe ni wẹ ne ma gu ẹguan ne wẹ. Imẹ wa kọlẹ nẹ ẹdẹ na wẹ iyọ ọkpa wẹ nẹ wa wẹ ni. A na wa fian na. Emwi ọ vbe rrọọ. Wa danmwẹ nẹ nian, vbọ ni. Ma vbe tama ẹwu ya, but wa mose. Kabọ. Ose ma e ba e tama. Bye bye yo. Koyo. Bye bye. Ọna emwi ne ediọn wa te wa yi. Ogun ogbe ediọn wa ni. Ọni hian vbe tọ. Ọni hian vbe tọ. Baba. Wẹ de rhie wẹ gbe. Ye wa rhie ne uwẹ wa su wẹ, wa su wẹ. Ọ da te ka gha nọ, ya la owa. Ya vbe a rhie agbọn rria vbe ọ si akate avbe a. Ẹhẹn. Ẹhẹn. U vbe a ye siẹ? Iye uwẹ ma vbiẹ. Ẹhẹn. Ah, ah. Imẹ i khẹ wẹ siẹ. Ẹhẹn. Ukpo wẹ je rre ẹdẹrriọ. Vbe ya iwẹ sẹ, isẹ yan gele. Ẹhẹn. Wẹ khian tama mẹ wẹ, wẹ okpia nẹ. Okpia nẹ. Ẹhẹn. Ma, wo nu wọn gha kate. Wo nu wọn gha kate. Ọ ma, u ke ọmwa kate, ima ka ghẹ nẹ, do a mẹ te ọmwa kate. U mu egbe a? Ẹn. Arena. Arena. Mẹ ma gbẹ sẹ vbe dọ mẹ. Mẹ wọn mọmọ wẹ ni. U ye ke mẹ. Ena na, na ghẹ udin. Udin? Udin ne ovbi ogho yi. This is Bangladesh. They call it Bangladesh in the Western world. Ma wa zua vbe ẹmwẹ na. Oh, you guys don't know what you're saying. Gẹ, gẹ, ọni ọghẹdẹ. What's that? Ọghẹdẹ. No, why you? Oh, a ya so wo. Oh, oh my gosh, no, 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 that's produce. Huh? We call it produce. Ẹ o, ọghẹdẹ, ọghẹdẹ na so wo. No, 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 that's shit. You call it produce in the Western world, you know? Produce. Uh-huh. Okay. That's what they call it, you know? Egbọn ya rriọ o. Man, you guys need to learn a whole lot of things, ọna, ohun, ohun na hin ohun. Ohun. Awo vẹ. Oh, that's Orandis now. That's Orandis. Orandis. Orandis, not Orandis. Orandis. That's what it's called, man. You know anything? What's it? Where ya? Oh, shit. All of these ladies walking up and down. Ah, why they doing that? Ọna ma wọ ọvbokhan vbọ. Okay. Ne ọ wa rhie egbe kan wẹ, emwi na ni nọ rha kha wa, wa. Ọ wa tin de, a wa tin de. Is that how they behave in this community? So, they, What do you call that? Stop this now. Ohun. Ohun. No, no, no. I told you. Ẹ i kuẹ. Ọnii ọ wu ẹ, see, leave it. Ne uwẹ rhie obọ kan ni, ọ wa wu ẹ vbe arria na. Wa vbe gbe rhie obọ kan dandan ni wu. Ijọ ni, ijọ ni. Man. Hey, you guys. Oh shit! What's going on? Is that how they handle this community? Erriọ wa zuọ. Why they like that? You serious? Vbene uwa bẹghe mwẹ na, ọmọ ọmọ wa fọlọ needs development. Ẹvbo na mo ghi mose, egbe mwẹ ya fọlọ sọ. What we call development. We need to develop this community, you know? Iran wa vbe fẹ, iran ma, iran khuẹ gbe, iran ma wọ lẹ ẹre ke iran na. Serious? Ọmọ osun iran na koko. Ọnii mwẹ. Ọnii wa mwẹ. Ovbi ma biẹ vbe. Yae, u bẹghe ne etuẹn ni. Yeah. Ọnii ẹdin ebo. Oh! Ẹdin ebo. Ugele ya wọn guy. Ẹdin ebo. Oh, that's pumpkin. Ah, pumpkin. It's called pumpkin. You know how to drive a car? You know how to drive a car? You know what a car is? Yeah, okay, no. Oh, no, no, no. Slippers oya, slippers oya ku imoto. Okay, no. Okay, no. Ọ gha ku imoto. Osa, ọ gha ku imoto. You can't drive a car? Ya o, Ikedu, Ikedu. Ọ do mu rubber kpa ye kẹ e. No, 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 that's shit. No, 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 that's shit. You don't do that, man. In the Western world, we always drive in the car. Pumpkin, it's not, it's pumpkin. Medication, ẹ ko wia. Ẹ ko wia. Ọnii wa wia. Ẹ sì tọ́ ni. In the Western world, you know, when you go to the Western world, ladies are out there. You go approach them, you know? No, it's not good. Gia ma wẹ yọ vbe. Yeah. Miẹn ẹzẹ nẹ. You guys, miẹn ẹzẹ nẹ. Ẹzẹ. What's ẹzẹ? Gia rhie, rhie ẹzẹ vbe ima. What's it called? Wa sẹ ẹzẹ vbe ima. You drag it. Amẹ ne ọ rre uvun ọkpa. Oh, you mean the beach? Ẹ, ma te beach, ẹzẹ, ẹzẹ. Oh, no, come off that. Guy, guy, guy. Amẹ na wa le mwa, le mwa, le mwa. Ọ rhie ẹzẹ direct. Oh, really? Yeah. Okay. Ẹ ka sọ o. Okunọbo. Oya ọmọ. Dọmọ aba. Ọmọ, skọdọ, skọdọ. Eh. Mami ka na. Ẹ, papa. Koyọ, koyọ, koyọ. Iyọn ẹ, koyọ. Ẹ, wọ ya wẹ rọ ọmọ. Eh, papa. Emwi ne uwa mu mwẹ rre, wẹ, wẹ. Ọvbokhan okpia. Ọvbokhan okpia kpa. Ẹvbo na na wa biẹ ọe. Sokpan ọkpa ne ọ na do kpa rrie ẹvbo ebo. Irẹn ghi die owa na nian, wẹ irẹn gualọ okhuo ne iran rrie. Ẹmwata. Eh, baba, I na bu wẹ a dee. Ọghe a wa miẹn avbe ọlẹ khua ro ni. Ẹwẹ ne u mẹ baba la ọghọ. Ọmọ. Iro ọ wa rrie vbe bẹghe ọmwa rhọkpa mọ kpa ẹkan, ọ khian bẹghe. Ọmọ, idobo rẹ dẹ. Ne ọ na ghẹ ne ọ ma ni, u mu rre ni, I gha ru ẹre. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Ma wẹ nọ. Irẹn wa ẹtin, ọ ya vbe ya te da. Ẹhẹn, mudia khẹ mwẹ ide. Wọ, ẹ ka bọ esi kọ na emwi vbe rriọ. Yọ, baba, yọ. Ẹhẹn, dọmọ. Okpia na nọ deba ọghomwẹ na. Ọghomwẹ na wa nọ. Hey. Baba zẹ gie. Enikaro! Uru wa gie ẹre ye o. Wa gu ẹse osi rre vbe okpekpe. Enikaro! Kpaghiri! Kpaghiri! Yo. Ma si mu bọ ni, I wa yo, yo, yo. Ebe yẹghẹ yẹghẹ, ebe yẹghẹ yẹghẹ, ebe yẹghẹ yẹghẹ ne ọ ya sọpo. Ebe yẹghẹ yẹghẹ ne ọ ya sọpo. Kpaghiri! Skọdọ. Wa tọ kpe baba. Skọdọ. Skọdọ. Kọyọ. Mẹ nọ, mo ogun nọ bo. Ne ọ ma rẹn mwẹ, ọ ma rẹn kẹn. Wẹ ta na. Otiti mẹ, ọ sọ biọlọ otu legbe ya fẹfẹ ne ọ ta agbọn na. Nọ mẹ, nọ mẹ. Koyo. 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 Ukhunmwu na. Ọghe ni kan na. Danmwehọ, vbene u khian lu ẹre. U gha sẹ owa, u rhie ẹre, imiowo ne u khian lele ẹre. Eva to ra ọkhẹn, u lo, u ya gu ẹre. Ya wa miẹn o. Ọni a gha miẹn o, ọ ya le kua o. Ni ka wẹ wẹ nọ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iyan, wẹ wẹ ne ọ sẹ na. Taghiri, taghiri. Baba wẹ sẹ o. Ọ fu egbe, ọ fu egbe. Kọyọ mwẹ, kọyọ. Ẹhẹn, wa rere mẹ, mẹ a rhie ikpọnmwẹ. Ọ gha wẹ nuẹn nẹ, wa die ikpọnmwẹ, u do wẹ ikpọnmwẹ. Emwi ya ke emwi ya ne u rhie mwẹ. U khian rhie ikpọnmwẹ, u ya die ikpọnmwẹ. Kọyọ, kọyọ, kọyọ. Baba wẹ sẹ o. Taghiri, taghiri. Baba, na rhie ye edian ẹrọ, I vbe ya wẹ, a vbe. Ka wo ni nẹ. Ka wo ni. Wa do khian wo ni. Mọ ka dan mọ, ẹhẹn, wẹ ka ru ni nẹ. Baba, wẹ sẹ. Kọyọ. I na wo miẹn rhie mẹ, a sẹ ma na wẹ. Ah, ogie ọbọ sọbọ, a miẹn rhie mẹ. Taghiri! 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 Ogun nọ bo! Ogun nọ! Vbene I zẹgiẹ ladian, a hin wa wẹ ya fua. Ẹ kan ladian. Ne fi ẹtẹ gbe agia ne ọ ghogho. Oya, wọlé lẹ. Next. Ọ ma sẹ na egbe, ah! Ọ ma sẹ na egbe na. Vbe de agbọn nọ rria, ẹ tọ kekene na wa wẹ city vbe chewing gum lele, da de canopy na na wẹ e marriage vbe ẹvbo na. Eh? Ba tie nena nia, wa ma mwa nọ sẹ egbe mẹ wa, wa ke wa tie. Ẹ, wa tie owẹ na, wa tie owẹ na. Ke na wa na du ke wa kọkọ na da mu ma leja. Gẹ wa mẹ, wa na, wa na, wa, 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 wa. Nene, ukpo, ukpo, ukpo na ye na, u wẹ agbẹn ye ha. Ima enu ẹ. Ọ khian rhie Ima enu ẹ, wẹ ma ka wọ dọ na, u ma ka wọ dọ na, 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 na. Area wa wẹ, area wa wẹ ẹvbo na. Man, this community is nice, you know. Bẹghe ya. Very nice. All of those nice beaches around, and that's how we do right there. That's how we do. Wako, brother. Oh, yeah. Adomu. Oh, yeah. Ọdafọn mwẹ ne kọ esi. Eno mose, a ya gie wẹ. Ẹdun ne khui ne ọ rre uwa bẹn. Ubẹghe mwẹ, amwẹ nọ ne erha mwẹ da gbe vbe ban, ovbi owẹ ẹre I wa khin. U na wa rhie mwẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. Emwi owo khian khan ruẹ. Emwi owo ne u rhirhi gha gualọ, ya viẹ, ya fẹfẹfẹ rre. Brother, wa gu mwẹ tama emwi ne I ta. Hala owo. All right, take it from him. Ah! Ọwọ ne u miẹn mwẹ ye. Ẹ ra zun mwẹ yọ sha, ọ vbe zẹ yẹn yọ. Ihin wa ye ya kẹ. Ọ wẹ se. Ẹ, ọ rriọ, ẹ yẹn ma wẹ. You know what? You come over tomorrow evening and see me, okay? That's gonna be your turn tomorrow evening, okay? Brother, now, u ma emwi ne ọ ta. U ma emwi ne ọ ta. When you come over tomorrow. Ẹ o, àmọ́ when you come over tomorrow. So, irẹn ha wẹ, uwẹ na khuẹ, u gbe ma dee. Ma tama wẹ ne ọ khare. Ovbi ẹfe vbene ẹdẹ wa gbe dee. Ẹdẹ ogene. Wẹ bu ima die owa. Ma khian tama wẹ ne ọ khare. Ọmwa wa kpa ọmwa rẹ baba, mu emwi gbe owo do tota. Egui, wẹ ne mudia sẹ. Wẹ a khian. Just come over tomorrow, okay? Ẹ tu ma vbe ne gbe ẹji. Ọgụ mwẹ gọn, wẹ de gbe gu mwẹ gọn. Just come over tomorrow. It's gonna be your turn, don't worry. Ọ wẹ sẹ. Don't worry, don't worry. Wa gi ma mu, ogun gide vbe wẹ wa kua. Enu yẹn mwẹ je wa gbe, ọ wa, ọ wa. Vbene ọ ya hẹn mwẹ nọ. Wa te vbe so dẹzẹ, wa te vbe so dẹzẹ, do wẹ kuẹ. Vbene ọ ya hẹn mwẹ nọ. You can go now, you can go now, okay? Wa do wọn wẹ na kuẹ, try no kuẹ. Yeah, yeah. Ọna wa nene vbọ. Ọna wa wia. U na mu la wa. What's wia? Oh, she don't have nice smell. Akpẹ nọ la wa. Wa la wa, wa rọn wa, rọn wa, wa, chana wa, wa. Iran vbe get down, yes, sir. Wow. Ọna wẹ ne ọ de vbe owiẹ sha. You mean she stinks like Yes, ẹ ma na wẹ ne ọ rhie odẹ zẹ ọka vbe khuẹ ne ọ vbe kpe sokua. Oh, ọ i so wẹ ma vbe owiẹ fi o ma ka test ẹnẹ. Dọ ẹdẹ ne ọ i. Okay, you guys see her and see how she. Okay, that's nice. That's nice. You guys get it ready so we can. What's the guy? What's that? Get me some cornflakes and stuff. Okay. Mu wẹ mẹ. Mu wẹ mẹ. Mu wẹ mẹ. Mama, ya ta mẹ. Ya ta mẹ. Hey. Ah, what are you guys looking for? Ọna, ọna, ọ, ako. Ako. Wa ako. Ọ, to wu. Ọtẹn mwẹ wa gualọ ọtiẹn na, nọ rhie guẹ a. Wẹ ke ya. Ya gualọ ọtiẹn rhie ruẹ, wẹ a miẹn ban. Yeah. Really? Ọtiẹn. I'm interested, man. I like that. Ọtiẹn red cherry. That one that's looking reddish. Red cherry. With a pointed, this is on Boy, boy, or boy. Okay, that is what you guys call boy. Boy, yeah. Okay, that's nice. I can tell you. Yeah? Ya la baba ya te nọ wẹ ta. I na wẹ, ne u ya rre kẹrẹ ru agbọn, kpẹ ne u ke ta wẹ, u wa rhie emwi ne ima, wa rhie emwi ne ima. Iran wẹ, u ma i gualọ emwi hiehie rre ima. Wẹ ya rre, ma ma i yo ugbo dẹ, ma ma i yo ugbo, ma wa sẹ ugbo ima ya vbe ya fẹ. Yeah. Ma ya sẹ uwẹ. I understand, I understand. Okay? But you know what? Like I told you guys the other day, and it made, like, you guys didn't see me when I landed with my plane? Yeah, I do. In the primary school field, I landed with my plane in this community. My own, my own, yeah. Yeah, I landed with my plane and, you know, getting out of my plane, I forgot a lot of my bag and my baggages in the plane. Can't you see my throat is cracked? I had to scream loud, "Wait, wait," but the flight guy won't wait. Boss, money call, we no. I called them. Just relax. Relax and let me talk to you guys, okay? I called them and they said they're gonna bring it. So I'm expecting those goods. The thing is, I called them the other day. They said they are having hold up. There's traffic. There's traffic in it. Yes, now. Yeah. Hold up. Yes. Hold up. Ah, you don't know how many flights fly through the air every day? Yeah, I'm that heavy. Yes, now. The congestion in the air is so tight. Eh? So I'm waiting for them. Oh, don't worry. Yeah, yeah, have a low safety, yeah, direct, yeah. Oh, we have airplane traffic. The traffic you will roll. Yeah, they have airplane traffic. Okay, na my man. So you want to traffic here? Yeah. Oh, watch your red. Don't wait no mudia. Oh, show green. Oh yeah. You're good. Abolapa, iye na wa fimo, iye na wa fi plane ya. Abolapa wa diyan yi. There are police all over the In the air. Yeah. There are police everywhere. Those are air control. Anytime no yare. Maro. You don't worry. And you know what? That Enogie Palace. I don't know. Probably I can buy it from him and break it up down. Ọni mi wa do tọ nọ rọ kpe owo Enogie ra. Exactly. Ibo na mẹ go gbe sef. I'll break it down. Ọ mẹ go gbe sef. Wa ghe wẹ wu ẹdẹ mẹ go. Oh, wait, relax. I'm gonna mount a big hotel. You know what a hotel is? Yeah, hotel. Where you go there, you enjoy yourself, you can lodge, you sleep over, you know. You take some girls over there and U mẹ go gbe nu ẹgho dọ. That's what we do in the Western world. Wẹ dẹ ko mẹ go. That's how we do. You don't worry, don't worry. But you know what? Those girls, God, those girls are sweet. Oh my God, I'm not going nowhere. I live here in this community. Wẹ enjoy wa lo da wa lo di eko khian na enjoy. Really? Di eko. Oh my God. Ima wo, egbe, iran wa ta wọ ma vbe. You guys should bring more of those guys. Ọ bun gbe. More of those guys. Ne tuẹ tuẹ nọ ro wa da wẹ yi, da wẹ yi. Wa san wẹ, san wẹ, san wẹ. Yeah, that's what called hanging spot. Mama ẹ ni. Ya, wa ko lo fi ẹ fua. Ọ ghi oko wa, ghi oko wa ma wa o. That's hanging spot. Ọmọ jẹ gua lo. I will invest in this community. Yes. You guys don't worry, I'll sort you out. Right. Just look for the, what do you call it? Otiẹn. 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 Look for the Otiẹn. Let's keep it out, okay? want you to tell nobody you came here, okay? Yes, sir. You get that? Yes, sir. And you know what you do for me? Try and brush your teeth, okay? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Try and brush your teeth 'cause it stinks. Yes, sir. You understand that? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So you can go, right? Just get out. Yes, sir. All right. Yes, sir. Yes, sir. Get out. Ghẹ, ikpẹdin na hin na, te I zẹ guẹ ne u ya lo wọn. Ọmọ mose. Ọmọ mose kakabọ. Te uwa mwẹ wa rrọọ. Papa de. Papa de. Iya, Jogoko. I, ọmọ ke jọmọ. Ọmọ ke jọmọ ya tẹle na wẹ. Eke uju uju vbe diọnmwa. A ra tulu lọ diọnmwa lẹ. Uke diọnmwa. Uju uju vbe diọnmwa. A tẹle mẹ ma wọ, a tẹle ne da ghe ma wẹ, na tẹle ne da ma wẹ. Nu na wa kẹ mu ko keke ni wa la. Ọmọ ke diọnmwa wa lele lele ya khian. Ẹ, wa mu rre na ẹ. Ebe nọ. Wa mu rre na wẹ ebe. Ugbe a. Wa na wẹ ebe. Ugbe a. Uju uju vbe rẹ. Ah, uju uju ebe rọ gbuẹ. Ebe rọ. Wa ba bọ ma. Ẹ, ẹ, mi wa ya wẹ ebe ime la wẹ. Ẹ, mi wa wẹ, wa la wa ghe emi ẹ. Enu mu la wa. Ya mu ẹre, ya mu ẹre ba. Wẹ, wa mu ẹre, wa gẹ ne uwẹ khọ. Wa gẹ ne uwẹ khọ. Ẹ, Fama ila wẹ gbede nọ. Ẹ, Fama ila wẹ gbede nọ. Ẹ, Fama ila wẹ gbede nọ. Deni ya ne wẹ. Ẹ, wa do wu. Wa do wu. Biẹrẹ wa fi yọ wa. Biẹrẹ wa fi yọ wa. Uda, mu nu mu ẹ. Mu nu mu ẹ. Wa to ta ye, wa to ta ya ga no to ta ye na. A to ma wa mu wọ ni sa. Gbẹ wa gbọn. Mu nu mu ve. Mu nu mu ve. Uda, ususu. Ya mu je ọ la de mu nẹ. Ọdọ mu de ususu udan. Uzu u je vbe rre vbe agbọn. A ghe diẹn a, a ghe diẹn a. Ọ hu wa ni vbo, kpokpo ye dọra ne uwọnmwẹ, uwọ rhie vbe agbọn. Kate, iyere emwa ne uwa do mu. Ah, a vbe ye ogbe. Ẹmwata wa ta ni nẹ na. Ọkọ. A ò rí ma jaji. Owi ma ye vbe Ẹdo. I, akate ne ọ rhie ẹvbo na, ne ọ do fi ẹvbo na, ọ na do fi ẹvbo na werriẹ. Akate. Ọ ni tama wẹ a? Ẹja. Ẹ akate wa kha na. So, cha card seller. Ma jaji. Card okay. Everything card okay. Agbogbo. You driver. Me wẹ e fi for now. Oko, oko, oko. Avbe akate rhie ayẹn khin, dọdọ ya miẹn ima khuo. Ighi ima ọ dulie. Ighi ima ọ dulie vbe Ẹdo. Rhunmwuda akate, ọvbokhan mwẹ na, ọ na rhie emwi, ọ na kpa owa mwẹ rre. Wa unu ikhuo ne ọ la iwọdọ rre rhunmwuda akate vbe ẹvbo na. Ẹnẹ kherhe. Ẹnẹ kherhe. Hey! Ọba, iye ma ki, ma ni ki na yo de. Te ta ma rhie ote bed. Ọ dulie. Ne ọ ya diguẹ na ni, mẹ ọ da gua ẹse wan na, 10,000 naira ima ne ọ dulie. Akate, ọ do 10,000 wa rrie. Baba, ẹ akate. Ẹ akate. Ọkọ, bọ gua tama imẹ na yi. Ẹdẹ ne iran gua rre, iran gua play, a play ọkpa, ugbẹ, ivbi school ni biẹ, school biẹ ka ni ne iran zobba. Iran wẹ, evba ni, ẹ o play na mu ẹto rre, ẹ o play na do kpa. Wẹ khian wẹ egbe kpa rrie ẹvbo ebo, ẹ o play egbe mu eba. Baba. Oge card vbe Ẹdo. Baba, even ekadakada, if you did ekadakada. Ẹ sẹ aeroplane na tuorre, ọ kede gbe. O ghe dikhin. Ai, nọ ye tuẹn vbe odukhunmwu. Ọ tuẹn kan. Ọ sotọ nọ kpọlọ. Sokpan ya tama mẹ gha o play. Ije o. Baba, ọ do ya mu uwa o. Baba, vbe ọ ye, vbe ọ ye, vbe ọ ye. Igho mwẹ do di. Iwa eke ne iran na du iko. Ne emwi kpa hia ẹre, irẹn eke ne iran na du iko. Irẹn eke ne iran na yobọ mu avbe ibẹki ikhuo na vuẹvuẹ. Uye ya si avbe ikhuo ne ọ rre owọdọ. Mẹ do. Gia khian. Ya wa ya ma wa. Gia khian. Ya wa ya ma wa. Gia khian. Ide ka viọ emwi ye ẹkpo nẹ. Ide viọ emwi ye ẹkpo, a i vbe dẹ biẹ. Akate. Akate igwe. Ighere. Conductor. Ẹhẹn. Wa gia khian. Wa gia khian. Avbe Akate. Akate. Ee. Ukhuẹrhẹ gbe. Ghẹ, vbene ima ye, vbene ima ye, ẹ? Ma kẹlẹ lọ ma ku. Ma kpa ọsi Akate vbe ẹvbo na, ma kpa nọ, ma vbe ẹrọ. Akate mwẹ erha ni ye, ma kpa ma erha ma ye, ma ọtiọnrẹn. Wẹ wa ya, wẹ wa ya. A plane, ọ da aeroplane ni ma. Wa ya wẹ. Black aeroplane, black, ọ dẹ ni. Ọ na de white nọ so nẹ. White. Ya, ya. Akate ji ma ku. Ii, ọ yi like mọ. Ọ yi wẹ mi ma. Emwi ne ima tama ya wẹ. Ẹ yu na, wẹ ti wa do mu anu dẹ. Ya, emwi ne ima tama ya wẹ. Yeah, yeah, yeah. Akate wan. What's up, babe? Brother, wa wẹ sẹ. Yeah. Wa wẹ sẹ. Brother, la wo, ya wẹ yan wẹ nọkpa. La wa khama na wẹ gbe rhie ọkpa mẹ. She loves you. Egile nọkpa kọ. Okay. Hey, wẹ nọ sunu. Aye, so, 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 so. Wẹ nọ sunu. Ena Akate hae. Akate wẹ ẹyin ya ni o. U ma deba. Ah, I can't see wẹ nẹ. Ọ wẹ ikhuo ne ehin ya ni. Emwi ọnii hae na wẹ, mẹ mọ imẹ nẹ, ọsẹ mwẹ mọ wẹ nẹ wẹ. Eneni kẹ, iran do deba wẹ, wẹ gha okhuo ọdiọn. Wẹ sẹ. I love this one. I love this one. Ọni baba, ẹgbẹ si ọni a e. She's beautiful. Wẹ a ghe dia. You follow me? La ore wẹ ra. U ka bọ wẹ sẹ, wẹ ibi ya dọn ni ọdọ. Ẹ hanu, ẹ hanu. Ah? Ah? Sadọlọ. Emwa ya na mu ẹre. Akate mwẹ nọ, Akate mwẹ wa nọ, wa ikun, wa ikun, wa ikun. Ere na Akate. No, you know, what happened is that I... Come on, sir, sir, no. No, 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 no. Sir, wẹ na Akate na kha. Lagu mẹ mẹ, o gbẹrẹ wa, o ni wa mu ẹkẹ ọtiẹn nokhuo. Who do I want? Wẹ na go, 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 go. Wẹ go, go, go. Epa, iran na Akate na wa. What's up, you guys? Good morning, Zedo. Brother, ma like gbọna bia. This one, mu ẹkẹ ọtiẹn nokhuo. My friend, good morning, Zedo. Zedo. Let's talk, okay? Iwẹ nu Zedo. Follow on now. Eboze. Eboze, na Akate nua. Zedo. Zedo. Mẹ wa gia ya guan wa la. Akate Zedo. Akate Zedo. Akate Zedo. Akate Zedo. Akate Zedo. Wa na ti ma na e. Wolo, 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 mama. Wa na ti ma na e. Ẹ Akate. Mama ki na. Uwẹ, ẹ Akate. Ẹ Akate. Hey. Wa ma ye vbe do, wa ma ye wa pa. Wa ma ye. E ka dọ khin, SIM card. Avbe SIM card na khian ukpo, ukpo na, okay. E ka dọ khin. Okay. Ọ na ya driver. Mẹ na kẹ tọ, mẹ ma gu ẹ fi, na gbe ma wa. I ma kevbe na rre, ma ku igho, ma rre ote bed. I ma kere, ọ rhie igho nẹ. I ma na wẹ na jọ, I ma wẹ na. Iye la wo na. Uni igho ne wa se 2 billion. 10,000. 10,000. 10,000. Ẹ mọ wí na yi. Lao, lao. Eri ka na borrow mẹ 500 naira, mẹ rhie mẹ. Ọ na wẹ gusi wẹ de. Isusẹ lele boy na gbe. Wa gbe ni, wa gbe. Isusẹ lele gbe. Isusẹ lele gbe. Ọwẹ nọ, ọwẹ nọ. Ọwẹ nọ, ọwẹ nọ. I wa zẹ ghe ni ya, ni ya. Ivbabọ yan la egbe, ivbabọ yan la wẹ egbe. Igho nọ ya o mwẹ, ọ wẹ ne ọ rhie mẹ. Wala, wala. Igho nọ ya o mwẹ, u rhie mẹ. Ọkpọ ma khin na, ẹmẹ nẹ. Ọ fi otọ ni mu kuẹ, ọ fi otọ ni mu kuẹ, wa rhie mẹ. Ah, wẹ bu aye na. Lao, lao, wala, wala. Ìyẹn ni ọdún tẹ́mi nù, àwọn kì í máa ẹ. Ya ke, ya ke, wala, wala. Ukia, ukia. Ya ke, ya ke. Tó dé náà mẹ́nu mẹ́mẹ́, wá rí ẹ̀mẹ́, tó dé náà mẹ́mẹ́, wá rí ẹ̀mẹ́. Wa da ihe mẹ. Wa da ihe mẹ. Ọghe tẹma, wa bibiẹ kua. Ughe ne ẹmwẹ rhọkpa ẹre owa na, a, ne ọ do ghẹ kiri udo. Ew, erha vbe iyuẹ. Iran wa rre emwi nian, ne iran do, iran ma wa rre agbọn ne iran do bẹghe mọ. De nọ kan wẹ vbọ? De nọ kan wẹ vbọ? Ene fi ẹtẹ. I, ghe vbe ọvbehe nọ, ne ọ je gbẹgbe. Akate ma kẹ wẹ ebo rre. Eh? A ghe vbe ọ vẹ la ẹdẹ otọ. Vbene imẹ gu uwẹ guan na nian, iran wa kpolẹ khian, iran ya ye otọ khian wẹ ẹdẹ ọ ke rre. Iran wẹ card, ọ fian, ọ vbe du igho ọmwa vbe rhie, ọ na vbe ya rhulẹ, a dẹ wẹ ima. Eh? U na kpa ye ọghe ọdọ rre, ghe wẹ nian, u ma i mu ẹko nẹ na. I, ọ gele viọkpọ viọkpọ ye uwẹ egbe, agbọn vbe emwi gele bẹghe ọnọ na. I, wa mu lẹ, wa mu lẹ, wa yo, wa yo, wa yo, wa yo, u na kpa ye ọghe ọdọ rre. Ẹ, mudia, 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 wa ta ban wẹ. Ọ na yin ọ, ọ na. Efa ma iro, efa ma iro wẹ nẹ na. Ne u na gẹgẹ kpa ye ọghe ọdọ rre. Ghe wẹ nian. Wa ya kha yi. Wa ya kha, wa vbe ghe o. Wa vbe ghe. I ma, wa ya kha. Ya, ya, ya. Ẹ, wa na. Wa mu wẹ. Ẹ, mẹ kpa ye ọghe ọdọ rre, kpa ye ọghe ọdọ. Ibo nu ke kpa mu. Ẹ, ni wa vbe tian mwa na. Because Don't worry about it. Ọzua mwẹ mẹ. Gẹ, egbe ya fẹfẹ ọ viẹ viẹ vbe ọmwa na ye vbe ya wo. Ọ viẹ viẹ vbe ọmwa na ye ẹkpi ya wo. Ọzua mwẹ mẹ. Ẹu! Mẹ ma, I na ghe, I na bọ, I na zẹ ẹse yọ, I na wẹ ke ne a do na. Tota ye owa ọdọ wẹ, gie owa ọdọ wẹ guọ, ọ wurhu gbẹn, ọjọ, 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 ọ gha mu lẹ, ọ gha mu lẹ, I gha ghe, I gha ghe, ọjọ, ọjọ, Osanobua kpọ ghi rẹn nian, ọmwa ne ọ i mu ẹko nuẹn, do Osa ọvbo Osa zẹ nọ o, ra nene akate nọ, a ma ghi rẹn. Akate nọ. Akate nọ. Wẹ bu ẹre arriato. Wẹ bu ẹre. Do, deba ya rre, ugẹ ne ọ wẹ khọ vbe agbọn. Ugẹ ne ọ wẹ khọ vbe agbọn. U ma vbe a wẹ ne u vbe luẹ wẹn. Ghe wẹ ghe, ghe wẹ ghe, ghe wẹ ghe. Ọ ghi mẹ vbe ma, mẹ vbe kpa vbe ọdọ rre, mẹ ma vbe mu ẹko. Gie mwẹ, ne ọ mẹ ne ọ ye, ne ọ mẹ ne egbe ne werriẹ mọ. Ẹ o, mọ ọmwa, mọ ọmwa, ẹ wo bi ne ọ lọ ọmwa rre. Uwu kua ẹkan, ẹwaẹn guẹ. Ooh! Hey, what about? Ọ wa ka te ma kẹ wẹ bore. Hey, wa wu. Ogho mwẹ fo nẹ. Iye, I wu nẹ. Hey, ogho mwẹ fo. Hey. Mu ọvbokhan na, Maria bi. Ọ khin diọn. Ọ ma rriọ. Ọ ma. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ i gha ma, a i mu ẹko nẹ. Vbene irẹn ya ta, ẹ ti rre evba o. Wẹ, wọ mu ẹko nẹ. Wẹ mu ẹko nẹ. Ẹhẹn. Wọ mu ẹko nẹ, wọ ghe nẹ, wẹ. Hey! Wọ wẹ, wọ wẹ. Ye mu ẹko nẹ. Ẹhẹn, iran wẹ nọ, iran wẹ wẹ, vbene igbian mu ẹse iran wẹ. Ẹhẹn, iran i ta wẹ, wẹ i ta wẹ imẹ iran na ya ta imẹ nọ. Iran wẹ nọ. Wẹ na deba iran ta imẹ nọ. Ẹ ma eva gba wẹ. Ẹ ma eva gba wẹ. Ẹ rhie ọmwẹ ba ẹ, ẹ rhie ọmwẹ ba ẹ. Ẹ rhie ọmwẹ ba ẹ. Ẹ mu ẹko nẹ. Ọsẹ na vbe rhie ọmwẹ ba ẹ. Ẹ wọ lọ da o. Ẹ wọ lọ da o. Okay, u zẹ odaro, odaro, odaro. Gu mwẹ do wẹ odaro, uwu kue, uwu de ma yi nẹ. Ẹhẹn, oko ne ọ gha do tie eke vbọ. Ẹ ka na lele mu ẹko na. Wa ya li eke mu ẹko na, ma de ke ọ na rhan sẹ, ọ da ọ na rhan sẹ. A tama wẹ, ẹyọ, ọ wẹ ma tọn sẹ, ọ na wọ vbe ẹyìn udu. Ah, ọ ma yọ du. Ẹhẹn. De ke ne ọ wẹ ma yẹ. Ọ ma wu wa shift eke ne uwẹ ma. I ma rẹn iran wọ mu ẹnẹ. Iran wọ mu ẹnẹ, ẹmẹ, ẹmẹ, ẹ wọ mu ẹnẹ. Wọ mu ẹnẹ. Ẹ wọ mu ẹnẹ. Ọ te mwẹ vbe emwa na. Wa te mwẹ vbe emwa na. Ẹ, wa ya dele, ya dele mwẹ ọmọ. U ya talọ ma iran nẹ vbe iyeke odọ vbe mu ẹko nẹ, u ta. Ẹ talọ ma, bi mẹ, imẹ gha de mi ya gha ta. Oke, iye gha ta ni, wọ wẹ ma na ta mi ya wẹ, ọ te mwẹ wẹ, ghe gu wẹ nọ. Vbe ivbi ẹtọ mẹ nọ, wẹ ta wẹ nọ. Mama wọ, ọmọ ya gbe. Wẹ ya gua vbe mẹ ti siẹn mẹ wẹ, mẹ. Aye, enjoy sẹ vbe dẹdọ, aye, enjoy sẹ vbe dẹdọ. Dọlọ gha, ha, ha, sẹ vbe dẹdọ ni. Ọmọ na ta. Ọma, lalọ. Wẹ vbe vẹn, wẹ vbe vẹn. De wẹ enjoy sẹ vbe dẹdọ. Wẹ lalọ. De wẹ enjoy nana sẹ vbe dẹdọ ni, wẹ vẹn. Wẹ ọ die. Wẹ vẹn. U ta wẹ, adaye, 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 adaye. U do vbe hẹn rẹ ji vbe na de World Cup yi. Wẹ vbo, wẹ ma gua da yi. Ọma ya wa ta mi yan ma eva wẹ. Ya wa ta mi yan ma eva wẹ. Wa miẹn ne u gualọ baba na. Nene ma eva wẹ yi. Dẹmẹ ma eva wẹ, ma eva wẹ. Dẹmẹ ma, wẹ rọ, wẹ rọ da mẹ rọ tete, a rọ gha nọ. Lele mẹ ma gbu ẹ. Lele mẹ ma gbu ẹ. Wẹ gbe dọla wu ma. Wẹ gbe. Ọma. Ọma. Gie gbe. Wẹ gbọdọ la wi ma. Wa miẹn, wa miẹn, wẹ gbọdọ wẹ. Mẹ gu wẹ kọn, wẹ gbọdọ la wi ma. Ọmọ nu mu ẹko nẹ, wa ta wi mọ mu ẹko nẹ. Ọmọ nu wa ta mọ mu ẹko nẹ. Ẹmi wọ ta sẹ. A miẹn ebo, ebo a miẹn nọ wa bọ na. Mudia. Anani, wa le vbe? Nẹmẹ. Ah, wa do e. Ẹ o, wa do. Wa do. Lẹmẹ la wo wo ya bọ. A ye la uwu emwi a? Wa do uwu okhuo na. Ha? Ye emwi a ya bọ wẹ? Ẹ o, u sọkate ya. U bu ediọn mwẹ, u kpe iye nẹ dee. Emwa ghi gua, emwa gua kaka. Vbene wa ghe wẹ na, gu mwẹ a dẹghe iyeke vbe okhuo na. Ne irẹn do ru emwi ne egbe wua. Ẹ o. U te wẹ ima rẹn ne ghẹ uwanmwa ne a kate. Ẹ o, ọ ye uwa ya duẹ kie ne egbe ẹre nẹ. Wa ya vbe ọlọrọ ọkpọkpa, emwa gua. Nẹmẹ, ya rre owa wẹ kẹghẹ ne a di mẹ ya ma. Ẹ ti wẹ ya ma ya sunu ọmọ. I do yo vbiẹ rẹ ya sunu ọmọ. A wa gua, a wa gua, mẹ ne ọ ka egbe, ọ ghẹ gbe mwẹ. A i do rẹn wẹ okhuo ni mẹ mu igho yi. Ọkpa, mẹ i dọlegbe rhie la owa. Ọni sunu. Ne I wa tama ruẹ, vbe ẹgbẹ ima, ma i zọ ne okhuo. Vbene I wa ghe ruẹ na, dọlegbe. De a ka te okhian bu unu, a bu ọ. Ọ ma, a wa, a wa vbe khama. A gu mwẹ kpolo obọ rua okhuo na. A u te, o ghe mi kunọ. Ọ pia mwẹ o. Ẹ dọlegbe la mwẹ, I tama erha nẹ wẹ igho mwẹ ne iran ko kẹkẹ mwẹ, I gha sẹ evba, ima na miẹn igho mwẹ, wa miẹn ne a ya uwa miẹn. Ne a ya miẹn ima miẹn okhuo rre, wa rrọọ vbe yan na, ya do ya mu igbian, ya do mu fi owa. Akhuẹ wa miẹn wa ne idaba rre ulele iran. Mẹ ne ọ mẹ okpia rhunmwuda etu ke ẹvbo ebo rre, u na do ya mẹ okpia. U na do mu mwẹ rria, u disgust mwẹ, kene u ma fi emwi wẹ yi vbe egbe mwẹ rrọọ. Mẹ ne ọ mẹ okpia, ah, enu rhirhi fi obọ yi vbe agbọn na degbe Emmanuel, emwi ọ gha gbuẹ o. A ọdafẹn, a ọdafẹn. Wẹ na wa rhie emwi na kpasi mẹ rhunmwuda Akaosa ni. Ah, egbe mwẹ gua wa fua nẹ nian, ọ ma i degbe uwa ẹgbẹ nẹ nian. Ọ ma i degbe uwa ẹgbẹ nẹ nian. Eke ma ẹse ya nọ, ẹwaẹn ọmọmọ ya lọghọ. Ẹwaẹn ọmọmọ gha lọghọ. Ẹwaẹn ọmọmọ gha lọghọ, a na wa dunu du de ehe ye uwa wọn mwẹ. U na rhie emwi, u na kpa ye owa ọdọ rre. Rhunmwuda Akaosa ni, ne ọ ma ma bẹbọ ya gbẹbo. Ne ọ ma de odẹ na la ye do. Ẹ la owa ni la, a rhie ekenu ke dee. I tama wẹ na a rhie ekenu ke dee, ẹ la owa ni. Emwi ne u ya vbe miẹn rhunmwuda Akaosa ni, ba ẹ la owa ni. A ọdafẹn. Egbe mwẹ gua wa fua nẹ, ẹ la owa ni tama wẹ, ba ladian. I wẹ ne u ladian, I tama wẹ na ladian, ẹ la owa ni. Hẹn. A na wa dunu du de ehe ye uwa wọn mwẹ, wa na wa lele akate. Ah? Ekia ma i han wa nẹ nian. La ye owa owa ni rre tama wẹ, ẹ do mu owa ye ọmọ owa, ẹ do mu owa ye ọmọ owa. Wa khian viọ mwẹ ye otọ, viọ ye owa nọkpa, ẹ viọ la mwẹ owa. Ne uwẹ ne u do bu erha mwẹ, ne u ya tama erha mwẹ ne u miẹn, do a zọ ne u zọ, rhunmwuda wẹ eghan ma wẹ. Kpa, I tama wẹ na, kpa. Ẹ viẹ ye owa mwẹ. I tama wẹ na, wẹ ne u do bu erha mwẹ. Ẹ viẹ wẹ ye owa mwẹ, viẹ ye owa nọkpa. U ghe nian, ihẹ ne u ku kpa, u ma viẹ hia rre. Ah? Izagodo nian, u si a na Akaosa. Kpa, I tama wẹ na. Vbọ rhie izagodo mwẹ fi? Ah? U khuẹn nian, u kpa nian, I tama wẹ na. Do kpa. Do kpa, I tama wẹ na, do kpa. I tama wẹ na, do kpa. U ma i guan. Ẹ rhie obọ kan vbe a i lele, ẹba ni, ẹ rriọ. Ẹ rhie ẹba ni, u lọ wuẹ. Gberra aweghu nọkpa ne u lọ wuẹ. Ẹ lẹvbe aweghu mwẹ nuẹn do mu awa yọ ọmwa aweghu. I tama wẹ na. Ẹfan ni yẹ wẹ, ẹ biẹ ọre, do a biẹ, u biẹ ọre owa nọkpa, ẹ biẹ ọre owa mwẹ. I tama wẹ na, ẹ biẹ ọre owa mwẹ.